Табалаах дьикти кэрэ дойду. Бу кэрэни хоһуйаары, бу дьиктини ыллаары. Бу эгэлгэни ойууга тиһээри. Нэһилиэк кэрэ аҥардара айылҕаны, төрөөбүт дойдуларын, дьоннорун арааһынан дьүһүйэллэр уонна хоһуйаллар. Балҕаҥҥа киирэн кэлээккин кытта эҥинэ кэрэ дьикти өҥүнэн оонньуур халадаайдаах кэрэ аҥардар, далбар хотуттар айар эйгэлэрин биһиэхэ арыйаллар. Чаайка Дарьяны, ааттаах ийэ олоҥхоһуту. Кинини кытта кэккэ өссө 98 олоҥхоһут баарын, уопсайа 99 олоҥхоһут аатын үйэтиппит киһиннэн саха тылын учуутала Ия Стручкова буолар. Мин 1984 сыллахха дипломнай үлэбин дьаҥҥа олоҥхоһуттара уонна кинилэр олоҥхону толорор үгэстэрэ диэн темаҕа үлэлээбитим. Мин салайааччым Василий Васильевич Илларионов бэйэм саха тылын учууталым быһыытынан уонна төрөөбүт дойдубар ытык иэспин бэйэм кылааппын киллэристим диэммин астынабын. Бэрбээкэйтэн бэртээхэй бэрт куукуланы, ол эбэтэр сүөһү бэгэччэгин уҥуоҕуттан, онтон да атын материаллартан кэрэ бэйэлээх куукуланы Любовь Чукурова оҥорон таһаарбыт. Ийэтэ Маарыйа кинини иискэ уйан кэрэхсэбиллээх олук буолбут. Сүөһү бэгэччэгин араастаан киэргэтэн, таһааран араас быһыылаах, араас таҥастаах, араас киэргэллээх куукулалары оҥоробут. Ону үйэтитээрибин мин бу оҕолорум үлэлэрин бу кинигэ оҥорон таһаардым. Табалаахха иккис-үһүс киһи барыта коллекционер. Онтон биирдэстэрэ Лилия Эверстова. Кини азбука, букубаар, кинигэ, аккырыыкка арааһын түмэ тардан кэрэхсэтэр. Дьиэ кэргэн опциянан биһиги интэриэспит элбэх, эдьиийдэр биир көтүрээбит эдьиийим эмиэ коллекцията элбэх. Кини билин манна табалаахха хуох олуйан кэлбэтэ. Аккырыкаларын буллаана темаларын барытын наардаан иһэбит. Бүгүн буллаана бу педагогуну уһуйааччы сылынан анаан именно патриот патриотическай тыҥы иитэр сыллаах оруктаах хахайын темаларын аҕаллым. Уонна бу уһуйаан педагог сылынан диэн бу азбука выставкатын аҕаллым. Математика учуутала Людмила Юмшанова оҕуруоннан айар үлэлэрин көрөн сөҕөбүн. 16 сылтан дьэ бу бисеринэн дьарыктанан киирэн барбытым, директордун уурайан бараммын. Бэйэм былааны сөбүлээн дьарыктанабын. Илдэҥ бириэмэм буллум дааны бу бисеринэн. Кыбытынан дьарыктан сылдьан бараммын мин дууһамын наһыппатаҕа, ол иһин былааны бу бисергэ көспүтүм. Анна Третьякова табалаах мааны кийиитэ. Кини иистэнэр да, ыллыыр даҕаны. Онно бардыгар төрдүн-ууһун култууратын иҥэрэр. Кэбээттэн төрүктээхпин, эбээн күөлтэн, эбээм омукпунан эбээммин, оҕо эрдэҥибиттэн эбээннии культураҕа культураҕа сыһыннаах буоламмын эбээн буоларым быһыытынан бу эбээннии культураны тылы хайыннарыахтаахпын диэн ыһыллаахпын хуруктаахпын уонна бу табалаах орто оскуолата оҕолору эбээннии тыл үөрэтэбит уонна аныгы оҕо биир эбээннии илдьибит буолла дии ол иһин биһи оҕолору культуранан үөрэтэбит Елизавета Рожина табалаахтар киэн туттар олоҥхону суруйааччылара уонна толорооччулара. Елизавета тиэмэннэн хоһоонноро, айар үлэлэрэ ааҕан ситиллибэт. Ол курдук элбэх кинигэлэрдээх уонна ситиһиилэрдээх. Үлэ барыта хайҕаллаах. Аан дойду айыллыаҕыттан, ийэ үөскүөҕүттэн, орто дойду олохсуйуоҕуттан, киһи аймахтан ийэҕиттэн үлэ олох аргыһа буолбута. Маргарита Стручкова коллекцията араас. Аҥардас дойду аайыттан маннык хаарынан, күлүмүрдүүрүнэн оонньообут сувенирдара сүүһүнэн уонна араас тиэмэннэн аккырыыккалара ааҕан ситиллибэт. Комплект открытка киһини угуйар эбит араас элбэх билиини ылаҕын онтон үлэбэр элбэхтик туһаммытым бэйэм детсадка эбит уонна уулаах шариктары ити ручка уурардары мунньабын. Ольга Чирикова, библиотекарь, идэтин тапталлаах дьарык оҥостон, табалаах онобулун барытын чиҥэтэн, үйэтитэн, наардаан, халыҥ паапкалары оҥорон таһаарбыт. Аан бастаан батабылаах туһунан хаһыакка тахсыбыт материалы барытын кырыйан ылан, темаларынан арааран, тус-туспа альбом оҥортоон сыһартаан мунньубун. Уонна былааны оҕолор туохха инники харды конференцияҕа туох доклад үлэлэрин туһаналлар. Мария Прудецкая Үөһэ Дьааҥы ааттаах спортсмен ыччаттарын ийэлэрэ. Биир уола Петр Прудецкай Тыгын оонньуутугар кытта кыттан улууһун чиэһин көмүскээтэ. Ол да иһин спорт уонна материаллары мунньан уонна оҕолорун, бэйэтин мэтээллэрин харайан үйэтитии оҥорор. Бу сен бу туох көрдөрө диэн спорт өттүнэн. Кубоктарбын, медалларбын оҕолорум итиилэрин, оны бэйэм оҕойдохпут спортка угуллуу буоламмын ону хирдата кэлэн олоробун. Тамара Эверстова хоһоонньут, ону кытта саллааттар бэтэрээннэр тустарынан матырыйааллары хомуйбута сөхтөрөр. Иван Арбитаҕа диэн 214 сыл. Оҕордаах ыйдаҥаҕа имэҥнээх тапталы, кылаахтаах ырыаны кыыс туйбуттааҕа. Киирдиҥ түүлбэр илэ, кэллиҥ поэт уол. Талааннаах, табалаах далбардара бу курдук улахан үйэтитии үлэтин оҥоро сылдьалларын көрөн сөхтүм, бары да ураты дьарыктаахтара кэрэхсэтэр. Саҥа күҥҥэ анаан Үөһэ Дьааҥыттан Светлана Горохова, Кавельянова.